Mejuah-juah kekelengen Tuhan, sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas wari enda, banci denga kita pulung i bas bahan PA Moria, si seh man bandu kerina orang tua kami Moria i bas tanggal 31 Agustus seh 6 September 2025. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Bapa i bas wari enda, amin gia kami jumpa i bas media online, meriah dingen malem ukur kami erkiteken banci kami pulung i bas bahan sermon Moria secara online. Ngaku kami Tuhan, labo erkiteken kinibeluhen kami si erbahanca kami ngasup ngangkai kerna katandu, tapi erkiteken Tuhan si erkusik dingen iberekenndu hikmat kebijaksanaan, kepentaren pemeteh man kami kerinana, guna ngasup ngangkai dingen ngantusi kerna kata Tuhan si kentisik nari ialoken kami. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap i bas mbelgehken katandu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahan sermon Moria i bas Minggu tanggal 31 Agustus seh 6 September 2025, ibuat i bas kitab Kuan-kuanen bindu 4, menaken kari ayat 1 seh kari ayat 9. Kuan-kuanen bindu 4, menaken kari ayat 1 seh ayat 9 bagenda nina, "O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertindu, si kuajarken man bandu e me mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, 'Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah perbagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken, ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina, kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren, kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus ayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren maka kam iangkatkenna, ergailah kepentaren maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si meherga." Seh i jenda kerna pengogenta orang tua kami. Tema i bas minggu enda ngatakenca, "Jadiken anak pentar", enda erkawiten tentang hari ulang tahun Permata GBKP. Rudang-rudang mejile nake luah man kade-kade. Enda me salah sada bagin i bas lagu Rudang-rudang Mejile ciptaan Jaga Tepari. Arah lagu enda teridah maka situhuna kebanggaan i bas kita kalak Karo e me kerna anak si enggo ipeliniken Dibata ku tengah-tengah jabunta. Erkiteken kalak Karo nggeluh alu sistem kekeluargaan, maka kerina keluarga ikut muat bagin alu notoken, janah majekken pengarapen man Dibata guna kiniulin anak i tengah-tengah jabu. Bage pe kerina sangkep nggeluh ikut muat bagin i bas kiniulin anak. Bage belinna keriahen ukur keluarga besar kalak Karo ngaloken pasu-pasu Dibata arah anak-anak. Janah apakah cukup hanya dengan ukur meriah saja, orang tua khususna nande ngaloken pasu-pasu Dibata arah anak? Ogen PA Moria minggu enda nerangken sikap situhuna orang tua ntah pe nande i bas ngaloken pasu-pasu Dibata. Kekelengen Tuhan, Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9 ncidahken piga-piga hal penting. E me, si pertama lebe, lit i jenda teridah kerna tugas guna mpersingeti, ayat 1 seh ayat 4. Tugas si pemena orang tua ntah pe nande khususna, Moria khususna, e me guna mpersingeti lagu langkah anak. Salomo i bas ogenta ngerana kerna situhuna dahin orang tua e me mpersingeti anak subuk i bas kai pe. Ertina Salomo ngataken maka persinget e me pengajaren si tuhu-tuhu arah orang tua man anak. Persinget jadi modal anak guna banci nggeluh, ayat 4. Janah persinget orang tua e me dalan anak guna banci meteh mehuli. Janah perlu itekanken man anak maka adi ipersingeti orang tua denga kam, maka keleng denga ate orang tua man bandu. Penekanen enda penting erkiteken orang tua menaruh harapan si mbelinna kal man Dibata guna kiniulin anak. Si peduaken e me kap lit i jenda kerna tujun persinget orang tua, ayat 5 seh ayat 9. Iujungi Salomo bagin enda alu tujun orang tua guna mpersingeti anak. Salomo berulang-ulang kali ngatakenca maka jadilah pentar. I bas ndalani kerina perdalan nggeluh kepentaren si erbahanca anak mengerti, ayat 5. Pepentaren ke si engkawalisa pe, ayat 6. Ndatken arti nggeluh i bas ayat 7, janah kepentaren si mengangkat derajat isi jabu ayat 8. Dage kai kin situhuna kepentaren si maksudken Salomo kekelengen Tuhan? Si imaksudken Salomo e me kepentaren yang takut akan Tuhan. Erkiteken awal dari pengetahuan adalah takut akan Tuhan. Erkawiten ras bagin sebelumna, maka ipersingeti orang tua e me si mabai anak segelahna takut akan Tuhan. Janah alu bage, anak banci mehangke adi la ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Kekelengen Tuhan, jadiken anak pentar e me tema i bas bahan PA Moria minggu enda. Ertina Moria iajuk guna nggit persingeti anak i tengah-tengah jabu guna tetap takut akan Tuhan. Payo tuhu melala rintangen si ialaken Moria i bas persingeti anak, tapi labo erkiteken rintangen mpersingeti anak si mabai anak lalar dingen papa perdalan kegeluhenna. Labo dalih sakit hati si mpersingeti anak kekelengen Tuhan, asangken menyesal di kemudian hari. Janah labo banci sitekanken man anak, maka persinget e me cara orang tua engkelengi anak. Erkiteken melala anak-anak jaman genduari si kurang ndatken perhatian orang tua, e maka persingeti anak guna takut akan Tuhan, e me jadi solusi i bas paksa genduari enda. Dage kekelengen Tuhan, turah mungkin pengunukunen, alu kai ngaku mpersingeti anak si enggo permata detaser. Erkiteken anak permata enggo ka imbang-imbang subuk i bas pemikiren bage pe gedang tubuh si ganjangen asangken orang tuana. Persingeti anak permata labo seri bagi mpersingeti anak KAKR. Mpersingeti anak permata banci alu pendekatan sue ras minatna. Ertina perlu itandai lebe kai minat ras bakat anak-anak permatanta. Janah kai si perlukenna, e me jadi senjatata guna mpersingetisa. Contohna, sitandai anak maka permatanta enda beluh ermusik ras si debanna. E maka ajar bancina orang tua kami, mereken dalan guna anak banci menggali potensi dirina alu kegiatan musik. Janah si e iperluken peran orang tua guna ikut mengevaluasi ras nggitken waktu guna ercakap-cakap kerna kai si ibahanna, mesera payo siakap guna ngikutken minat ras bakat anak-anakta permata, tapi lebe mesera pagi adi anak permata enggo ndabuh ku bas lagu langkah si la mehuli. Jadiken anak pentar labo perlu melala modal uang keluar orang tua kami. Jadiken anak pentar hanya membutuhkan waktu dan guna untuk ercakap-cakap saja. Bage pe ngelitken komunikasi si mejile man anak-anak. Megati dingen ngajuk anak guna ndeherna man kegiatan-kegiatan gerejanta i bas kategorial Permata. Labo harus mengekang 24 jam penuh perdalan ras pemulih anak. Apai ka kita ngayaki anak Permata ku ingan bergaulna. Erkiteken anak-anak Permata e pe enggo nandai kerna arga diri man teman sekelewetna. Tapi uga erbahanca anak mehangke man orang tua si engkelengi ia, si inget maka suin ranan ajar si ngerana asangken tan si ngerana. Dage kekelengen Tuhan, i bas pebagesi kerna ogen enda ntah pe materi enda, mari ras-ras kita sharing bage pe diskusi, tambah-tambahen arah bahan ogen si enggo lit i bas buku PA Moria. Ngatakensa bagenda orang tua kami, ogenta ngerana kerna mpersingeti anak segelahna takut akan Tuhan. Dage kuga penandaindu kerna anakndu? Sebutkan tiga hal si bujur iakapndu kerna lagu langkah anakndu. Ate kami ngatakensa maka sitandai lebe anak-anakta, kai si erbahanca ia ngelakoken hal-hal si bujur iakapndu kerna lagu langkahna. Pasti harus itandaindu lebe kerna anak-anak. Si peduaken ngatakensa maka, sebutken dua pedah ntah pe dua persinget si iberekenndu man anak-anakndu. Turikenlah, sharingken i bas tengah-tengah PA Moria si ilakokenndu i tengah-tengah sektor, bage pe tengah-tengah runggunndu. Melala bujur ikataken kami man bandu kerina orang tua kami Moria, Dibata si menambahi kerna persikapenta i bas bahan PA Moria minggu enda, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas dungna kerna PA Moria, bahan sermon si enggo isikapken alu secara online. Si enda erkiteken labo kinibeluhen kami ngatakensa Tuhan, tapi tek kami hikmat, kebijaksanaan, kepentaren dingen pemeteh iberekenndu man kami kerinana, segelahna ngasup ngantusi dingen ngangkai kerna katandu. Si enda kerina jadi persikapen kami Tuhan, guna meritaken kata Tuhan ku belang-belang doni enda, khususna i bas tengah-tengah Moria, i bas sektor kami bage pe runggun kami masing-masing. Bujur Tuhan, i bas wari enda reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, melala bujur man bandu orang tua kami Moria, i ja pa pe kam ringan, tetap kam sehat mejuah-juah, jadilah Moria yang tangguh, Moria yang ngasup jadiken anak erpentarna i dur Dibata nari. Takut akan Tuhan adalah awal dari kepentaren i dur Dibata nari. E maka, selamat man bandu kerina orang tua kami Moria, jumpa kita i bas bahan sermon online i bas minggu si depan ka. Bujur.